Бэс ыйын 12 күнүгэр Россия күнүн киэн далааһынаахтык бэлиэтиэхпит. Бу күн дойду өрөгөйүн ырыатын республика бары муннугар улуус кииннэригэр Дьокуускай киин болуоссатыгар хордар толоруохтара. Дьон-сэргэ төрөөбүт дойдуларын гимнин тылын төһө билэллэрий? Бу өрөгөй ырыатын историята хайдаҕый? Олег Колесов кэпсиир. Өссө 1990 сыллаах РСФСР бырабыыталыстыбата судаарыстыбаннай гиэрбэ былаах уонна гимн ылынарга дьаһал ылбыта уонна Михаил Глинка патриотическай ырыатын талбыттара. Онтон гимн тыллара үрдүкү сэбиэккэ ааспакка музыка эрэ оонньуура. Онтон тоҕуһунньу сыллаахха Борис Ельцин Михаил Глинка музыкатын Андрей Петров аранжировкатыгар Россия гимнэ буоларын бигэргэппитэ. Ол эрэн эмиэ тыла суох көннөрү музыканан эрэ тыаһыыра. Тыһыынча сыллаахха Путин Советский Союз гимнин төттөрү аҕалыаххайын диэн этии киллэрэн ону бигэргэппиттэрэ. Ити гимн буоллаҕына 1939 сыллаахха Александр Васильевич Александров суруйбут ырыата. Ону бастакыннан кини гимн партии большевиков диэн биллэр үлэ. Сэбиэскэй Союз гимнин тылларын ааптар Сергей Михалков уларытан биэрэн 12 киһилээх хамыыһыйа үлэлээн, 2001 сыллаахха кулун сэттис күнүгэр Госдума бигэргэппитэ. Өрөгөй ырыатын тыла дойду иһигэр олорор хас да норуоту сомоҕолуур биир санааҕа түмэр күүстээх, ол эрэн дьон-сэргэ, ордук ыччат гимн тылын төһө билэрий? Хороон эрэ, полностью буолбатах. Барытын буолбатах. Үксүн билэбин аа. Наһаа билбэппин аа. Первое четверостишье знаю. Полностью билбэппин. Гимн тыла-өһө патриотическай иитии сүрүн инструмена буолар диэн Карл Башарин бэлиэтиир. Кини этэринэн хас биирдии киһи ырыа курдук буолбакка хоһоонунан ааҕыыга угуйуохтаахпыт, тылын сүмэтин эккэ-хааҥҥа иҥэриэхтээхпит. Бу гимы учебнай процесска киллэрбитим уонна икки тыһыынчаттан тахса студент ити гимы билэр буолла. Ол үөрэппит оҕолор бары түөккэ, биэскэ уонна биэскэ үөрэнэр буолбуттар. Олох просто алдьархайын увереннай буолбуттар бэйэлэригэр. Россия хотун өрөгөйдөөх күнүн көрсө Дьокуускай киин болуоссатыгар оперовна балет театрын хора гимны норуот иннигэр ыллыаҕа. Тыл суолтата улахан. Биһи билим дьэ тахаммыт таһырдьа норуот истиитигэр тахсыахтара бу хор. Дьон тэҥҥэ ыллаһарыгар хор профессиональный хор тыла олох чуолкай буолуохтаах. Хас биирдии тылын мин на вес золота диибин хэппэт. Биир да тылы сиргэ түһэрбэккэ, биир хас тыл манна тыла барта наһаа сүҥкэн суолталаах, ис дириҥ ол дууһатын аһан дьоҥҥо тириэрдэ сатыахтаах биһи артыыс артыыстар буоларбыт быһыытынан. Өрүгэ ырыабыт тылын хас биирдии киһи билэрэ толору үөрэтэрэ дойду чэчирии сайдарыгар, дьон-норуот сомоҕолоһоругар улахан суолталаах, дойдубутугар бэриниилээх буоларбытыгар күүһү-уоҕу бэр. Олег Кулисов, Батый Горохов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.